Click on subscribe button and press bell icon for more videos. Sultan Alaaddin gizli bir hazırlık tertip etmişti. Sarayda gizli bir yerde bir sandığın içine saklandı. Maalesef Moğollar öğrenmiş. Sende olan emaneti ver Bahattin. Devlet başta olmayınca kuzgunlar leşe üşüştü. Sandığa ulaşan gizli bir geçit vardır. Orada sizi karşılayacak biri olacak. Eskiden düşmandan, imdi bizdendir. Yarın vergi için sayıma başlayacağız. İnşallah bu defa bir maraza ile karşılaşmayız. Onların anlayacağı dil sizin siyasetiniz değil, kılıçlarımızdır. Ertuğrul'un düzenini yıkacak tek şey onun devletiyle karşı karşıya gelmesidir. Benim de anlaşıldı ki medetlerim olduğunuz. Sen yalan söyleyerek sana olan itimadımızı sarsın. En çok da babamı kıracağına yanarım. İmanla, adaletle cihana hükmedeceklerin gayrı vakti gelmiştir. Söğüt'te kendi hür beyliğimizi ilan edeceğiz. Diriliş Ertuğrul, Çarşamba akşamı TRT 1'de.